Hita ve na. Hicheng le amaho jouse chu, tonsot um jing pen thah ahiuve, ti chu isei na. Ahile tonsot um jing pen thah ti isei na ba kona, Pathen thu a chomcha, tujan a hi, hiche ban jong a chu kihou diu, tujan a phat sot lou ding, Pathen henga taokhomna iman diu tujan hi, eiho dinga kihetchetna le kivetlhahna phat hi ding ahitai. Na, hijeh a chu nangma nakingaito ding tujan a hi. Kei vang tujan in, ka Pakai Jesu Christa dingin ken jong thulhuhna kasem nom tai. Na, ama hi ka huhhingpu le ka lengpa dingin kasang nom tai. Kei hi kei a hitalou dingin kei jong Jesu a din tujan hin kipelha tange ti a um ahile, mi vangpha hi ding ahi. O. Ahivanga chu mi hung man man ahilou le mi ahung le che ding, ache lou le che lou ding kiti ho vang ibol lou diu. Pakai mina temna kanei. Nangma lungcham in gel in lang, thulhuhna sem thei naum lou jong le khuti ahitai. Hethem u chu na. Tujan a hi, ithupi diu chu, nakihinso theina din jamdoh loijin ti thupi a iman diu ahi na. Genesis bung 19 chang 17 a chun, amaho chu apuidoh lhon phat in amanin, nakihinso thei theina diuvin jamdoh loijun. Hung jong hung kinunghei hih hel uvin lang, phaicham dunga jong bangpa hih hel uvin, thinglhang lama jamdoh loijun. Achuti loule, nakisuhgamtha dingu ahije, atipeh lhon e. Pathen in athu phattheiboh tahen. Tujan hin kapohnat mama jing khat chu, Pathen thu hijan nakiseipeh tauva, ajam thei jong naum nalai u kalungdong ahi. Na. Ihinkhoa hi kisemthai nom ahile, itobang hahsa henlang mi jouse che jongle umdan chu kati ahi. Kem kichai henlang mi jouse che jongle na. Kei vang hi chonsetna kakithah bol kit ding, kakinung bol kit ding, kaneh kadon kahung kitim lal kha a, kalhuh kit ding kanom poi. Lhakhat beh um inge. Ingol ta hela jongle, lhani lhathum beh vahin pan lang iti thei bon u ngai nalai chu la. Nale. Hiche laitah a, ijam mang thei nalai ho kangaito le, na kasa in na. Hiche tobang hi dihlou ahi. Hijeh chun tunin naote ho, lungthai kan diu, limchom iput dingu, tujan a hi, Pathen hephalou ten vahchoi da jeng jongleu, eiho Pathen chate sin vang ati bangin, tunia hi, naloite itobang um jongle, naloite jong ve hih in na. Nangma kiven lang o, kei vang tujan a hi, ka huhhingpu Jesu Christa hi, ka huhhingpu le lengpa kakisan e ti ho a dinga phat ihon diu ajou lou. Hiti jeh chun, lunggel phatecha na nanei uvin lang, ajeh chu iphat u hi, hung beivah ding ahitai na. Hung beivah ding ahitah jeh in, Bethsaida twikul a chu, akichol ling laitah a chomlut ho chun hin, damna nei ahi, achomlut lou hon damna neipoi. Pathen thu ijat in ngai jongleu chun, achomlut hon bou hinna nei ding ahi na. Hiche jeh chun, achomlut lut mi vangpha ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Nakihinso thei theina din jamdoh loijin, ipi bola hiche thupeh hi Lot koma apeh ham ti thusim themkhat in sei inge kati. Lot kitipa hi Genesis bung 13 chang 1 ivet na hile, Abraham jong ahao tan, chuteng le Lot jong ahao tai. Agancha ching teni gamhinga, gancha ho neh ding gamhing kichuna akiboi tauvin. Hiche phat in Abraham in achapa Lot koma, ahipoi kachapa, nang jong nahao tan, kei jong kahao tan. Hiche jeh chun agamsung hin adol tapon. Gancha ching ho kikal a hin kitomona aleng tan. Hiche jeh chun tuni hin keiya konin ki-in chon tan kachapa. Lei gam hi ven lang, nadeina penpen hi nangman kilhen in lang. Sahna lhen le kei lhang langa cheng kating. Jet la che le kei vei langa cheng kating. Ki-in khen tate, ati. Hiche laitah hin Lot in Pakai dong le hel in deilhen abol tan. He Pa, hoilai a kache ding ham? Hoilai chu kei in chendohna ding? Hoilai chu kei a dinga gampha hi ding ham tin Pathen adong poi. Na, Pathen dong louvin deilhen abol tai o. Ahile chea chun ama khoda aga vet na hile Sodom phai amu tan. Sodom phai chu Genesis bung 13 na sung ivet na hile, neh le chah, tui jong athalhing in, aphaicham jong anom in, Pakai hon sung abang jing na. Ahile chea chun Pathen dong lou aman deilhen abol tan, Sodom phaicham alheng tai. Hilai chun aman aponbu akison in, ahile aban aban in aponbu akison ahile, Pakai kidoh louna phaicham chu hoi lheh hen lang, Pakai hon sung bang jeng jongle, Pakai ajao lou jeh chun aboi tai na. Chomkhat jou nungin Kedorlaomer ten gal ana bol tauvin ahile, Lot le a inkote sese abonin aman uvin galhing akai uvin. Hiche Kedorlaomer chun, Salem lengpa, Sodom lengpa jong aman uvin, Gomorrah lengpa jong aman uvin, abon uvin akai tauve. Hiche jou nung chun Abraham kitipan, achapa Lot akikai mang tai ti thu ajah phat in, achen Pakai songin avaikon in, abonin galmite agajouvin, achapa Lot le insung mite jong ahin nungpui in a. Hiche chun ahung kile lang hin, Melchizedek kitipa, apenna jong kihelou, athina jong kihelou. Hoiya hung kon, hoiya um hitam ti jong kitheilou na. Melchizedek kitipa, tonsot thempupa chun Abraham ana lamto in, hiche phat chun Abraham in ama chu hop som a hop khat ana pe in, hop som hung kondohna hilai chu ahitai na. Ahile tunia kaseidoh nom chu, Proverb bung 16 chang 25 ivet le, mi khat din lampi khat chu adih bangin kilang jongle atopna thina ahi. Tunin nahon jong deilhenna nabol khel tauve. Phante, nom ding ahi, loi le gol polna din apha e, anom e, iti hi. Eihon, ivet nauva le Pakai holsung bang hen lang, lam dih bangin kilang hen lang, adih bangin kilang jongle, ana dih talou jeh hin tunin ilamvai ta ahi. Tunin ihinkhoa kipah thei talou. Tunia ihinkhoa hi lunglhaina le lungmonna kinei thei talou ahitai na. Hiche jeh chun, He Pa, nei ngaidam in hung kile kit tange tia Pakai henga kile kit le, lungmonna thah inei kit ding ahi, ti chu kaseidoh nom ahi na. Ahile chua chun Sodom khopi hi itobang ham iti ahile, Sodom khopi ahin, khopi khat seh seh ahipoi. Sodom toh Gomorrah, Admah, Zeboim, chuteng le adang dang khopi 13 um ahi. Hilai sunga mihem um hi lekha sunon a sei dungjui uvin, mihem 45000 kikah cheng dinga tahsan ahi na. Hiche Sodom khopi 13 suhmang dinga Pathen in order, thupeh anei jou nung hin, Sodom khopi suhmang ding ho ahung kon tauvin ahile, Pakaiyin Abraham koma seipeh louva, Abraham hetsah louva, achapa chenna Sodom khopi hal ding vang chu Pathen in aphal poi. Tunia Pathen mite ho, Pathen in agelkhoh dan ahi na. Ahile chuphat chun Abraham koma asei tai. Ven, keiho Sodom khopi hal a che ding kahi tauve ati phat in, Abraham chun vantil hopi chu alamtin jengin, Pakai, Pakai mina hung ahi uva chu vantil le vang Pakai asah ahi na. Pakai, nangin midihte chu migilou te toh thakhat na nasuhmang tha thei ding ham? Sodom khopi a hi kachapa cheng ahi. Akhutia le iti, michonse ho jeh a chu midih khat chu iti nasuhmang thei ding ham tin complain abol tan ahi. Ahile chuphat in Abraham atao tai. Ahipoi, Pakai. Kei hi mi leivui le meivam bou kahi, imacha hilou kahi, hijongle na angsunga kasei nom um ahi. Ijemtin Sodom khopi a khun midih 50 tobang ana um le, midih 50 ho jeh chun Sodom khopi khu nahal teitei dem? Hal ponge, Pathen thangvah in um hen lang. Ahile chujou nung chun Pakai in lunghan hih uvin, thu hin don seisei kagot ahitai. Ijemtin 50 lhinna ding chu nga nana vat hen lang, 45 um le nahal dem? Hal ponge. 40 um le nahal dem? Hal ponge. 30 chan ana um le nahal dem? 30 chan jong ahal ponge, Pathen thangvah in um hen lang. Pathen in midih akhohsah dan dan hi ajeh umlou ahi chu. Ahile chua Pakai, nei lunghan hih uvin, nakoma thu themkhat neiseisah tanin. Ijemtin 20 seh seh ana um tale, 20, midih 20 jeh chun Sodom khopi nahal dem? Hal ponge. Pathen thangvah in um hen lang. Ahile chujou nung chun, He Pa, nei lunghan hih uvin, achaina pen a thu kam khat neiseisah tanin. Ijemtin Sodom khopi a chun mi 10 seh seh ana um hen lang hile, nahal dem? Hal ponge. Chuphat in Abraham in Sodom khopi kahuhdoh tai. Iti jongle kachapa hi mi 30 beh phatan tin. Na, 50 beh phatan tin, asoh asal te toh, a insung mite toh, hatah in ana pung tauvin tin. Iti jongle Sodom khopi kihal talou ding ahitai tin, lungmong sel a Abraham akile tai na. Ahile tunia, alam dih louva, Pathen dong louva deilhen bolpa hi phattheiboh chang lou chu kati. Abraham chu Lot toh akikhen ahi, ajinu toh ama toh. Chuteng le, ajinu a, asohnu dinga anpeh u Egyptian Hagar e. Hiche ho, asoh asal phabep khat toh um chu na. Ahile, chomkhat jou nungin Kedorlaomer a, mite in, Lot aman uva, gal hi nga kai uva chu, sepai 300 400 toh adal thei ta chu. Ana sat dan chu kati na. Abraham khantou dan chu. Ama gel dan a chu iti jongle, kachapa Lot jong hi, mi 50 beh pha tauvin te atipi chu. Ana pung talou. Chapa jong neilou, chanu seh, ni seh seh anei, ajinu toh ama toh mi li seh seh pha ta. Ale, vantil te agalut tan ahile. Sodom khopi kelkot ahin kasei jouse Bible a um. Sodom khopi kelkot ahin, Lot ana tou tai. Ale vantil teni chu tin alut jal jal lhonin. Khopi lailung a chun atou lhon tan ahile. Abraham, sorry, Lot in amudoh phat in. Agache in, pu teni, hung lhon in lang. Ka in a hung lhung lhon in lang, nakeng kisop dam lhon in lang, kei in a kicholdo lhon in ati. Ahivangin amani in ipi asei lhon a. Keini khopi lailung a kageh da lhon ding ahitai. Mi in a kageh lhon lou ding ahi ati tan ahi. Ei khat kile kidon ta hih le ta. Na, thilpha bol kiti jong Pathen phattheiboh chan nei chu. Ale chea chun Lot kiti pa hin ahipoi tia jol jol phat in. A in a lhung tai. Ale chea chun vantil teni Lot insunga alhun jing laiyin, Sodom mite hin pasal ni Sodom khopi a hung vahlun in, chuteng le Lot insunga ageh tai ti ahetdoh phat uvin jan hin, ahin bulu tauvin. Lot te in chu aum tauvin. Lot in hi fencing hoitah a kigen a, gate kisem ahi ong. Ale chea chun a gate ahin bulu tauvin, vo Lot, na in a um teni, pasal teni chu, na in a lhung teni chu hin puidoh in, numei bol a kabol diu ahi. Pasal a hetna sa numei bol a kibol go kiti chu ahing lhum lou ding tina ahi chu la. Hilou ham? Rom bung 1 chang 28. Ajeh chu alung uva Pathen het ding amaho nom lou ahiuve. Hijeh chun Pathen amaho chu lungchat veina langa apehdoh ahitai. Hijeh chun tunin kasopite ho. Min thu ipi asei a, min eida dinga thilpha itobang abol a. I insung mite, sum le pai ijat hijongle, kachapa, kajipa, aphatna ding le ahoina ding ahipoi, soi lut tang kate. Mi soi in mi natong in um tange tia. Sum le pai, ijat ham khat sanction abol a, rehem a ikoi jongle, kijamdoh teitei kiti chu ahing lhum lou ding tina ahi chu la. Hilou ham? Pathen in mihem hi agot nom phat tengle. Alung asuh ta ahi chu. Hijeh a tuni in kasopite, Pakai nabel nom louva, thilpha kiti kihen jeh nahet louva ahile, kei hi mu nei ding kahi ti kisuhmil lou diu ti Pakai mina katepna ahi na. Ahile, hiche laitah chun numei a, pasal a hetna sa chu numei bol a kabol ding ahi, hin puidoh uvin ati phat in. Lot hi agapotdoh in, ahipoi kasopite, hitobang lom lom hi khang gilou hih uvin. Nungah ni kanei je, chanu ni kanei je. Koimacha toh lumkhom khalou. Nungah thengsat ni kanei je. Amani chu nanop dan dan uva kachanu teni hi kichepma nanei diuvin hin pedoh tang katin. Ina ka in lim hin bel pasal teni vang ima neilou pi hih uvin ati. A engset dan dan u chu Sodom mite hi athi ding mong mong a lom hiu chu. Amin a, achanu teni nungah thengsat mi ni chu anop nop a bol ding ahin pedoh ta jong chu. Ama chanu te chu imacha ding tilou chu la. Apasal teni ngel ngel chu kichepma nei ding ti hu chu le. Ahile hiche phat chun ipi asei tauvam? Lot, nang Sodom khopi a nahung cheng in, tunia hi keiho chunga vaihom dinga kigong nahi. Hiche jeh a chu tunia hi nang jong nasochat lou ding atiuvin, Sodom mihem chu jatpi chun Lot insung ahin bulu tauvin, a gate pang jou talou, a gate aphujal tauve. Hiche phat chun vantil teni in hilaiya Lot chu agakailut uvin, vantil tenin mipi chu aneng tai. Abonchan kei amit jouseu asuhchotpi tan ahile. Nung sutheilou, ma sutheilou, kinung jong kinungle thei talou, hung jong hung be thei talou, amit u chu agam tai. Hiche laitah chun vantil teni in Lot koma asei tai. Hiche khopi sunga hi koitobang nasopi cheng nalai jam? Nangailut, nalungset, nasopi, nasanggam jouse tujan in seipeh tan. Nakihilso thei nadiuva hiche khopi nadalhah louva ahile, Pakaiyin Sodom khopi ahal ding ahitai, ati tan ahi. Hiche phat chun Lot in jong angailut mama jeng, achanu teni toh kicheng dinga atuh hol gollhang teni koma chun ache. Ahipoi kacha teni, Pakai in Sodom khopi ahal tah ding jeh hin, tujan a hi kihilsoh thei nahiuva, Sodom khopi idalhah u angaitai, tin agasei in ahile, hiche gollhang tenin Lot thusei chu totna in ana ngaito lhon e. Bible a um chu. Genesis bung 19 sunga um chu. Totna in ana ngaito lhon e ti chu. Tuni in jong kasopite, Pathen thu isei sei jeng u, kem ibol bol jeng u hi totna changa ingaito doh ta chu. Angaina dan a ingaito hi dihlou ahi. Totna in ana ngaito lhon tai. Hiche phat in Lot in hiche gollhang teni chu a-it behseh in, huh la huhdoh jou tapon. Chedoh loi uvin, kigong loi uvin, kigong loi uvin ati vang uvin, Lot hi potdoh ding agot tapon, alung ngong kai le tan, hiche phat chun vantil teni in jong khovah lha ding ahi phat in, Lot te inko chu adah lam in aman uvin akaidoh uvin khopi pam alhut tauvin ahi. I Bible chang simnau chang 17, bung 19 chang 17 a chu, amaho chu apuidoh lhon phat in amanin ti khopi pam alhut hita chu. By force a amaho alhaidoh got lou phat na chu akaidoh tho ta chu. Amaho chu apuidoh lhon phat in amanin, number 1, nakihinso thei thei nadiuvin jamdoh loi uvin. Number 2, hung jong hung kinunghei hih hel uvin lang. Number 3, phaicham dunga jong bangpa tahih uvin. Number 4, thinglhang langa jamdoh loi uvin. Number 5, achuti loule, nangho jong nakisuh gamtha ding ahitai, ati pil last warning ta. Hethem a, tunin kasopite, nadam sunga Rahab santala um din kigong hih in. Avela Rahab lut kit din jong kigong hih in ti Pakai mina katepna ahi o. Rahab santala hin tu chung hin, hilai mun hi Jesu toh nakimuto nale, hinkho thah mel ahung kilahdoh na hile kati chu. Nale, Pastor LVC nale simna kaloiten eimu leu kidang san ti. Ka insung miten eimu leu kidang eisa uvin ti ti chu. Min Jesu nei teng le, miten avet teng le kidang asa chu la. Veuvin, kati kadon khompi pan tunia Bible a kipoh ta khu nang jal a, mi khat jong kisem thah thei nalai chu le. Hello ha? Hia tuna eiho in, kapengthah tai, kapengthah tai tia ibol teitei pau hi ken kadei talou chu. Tujan hin vang kasopite hoitah in kingaito uvin. Kei vang, Jesu Christa katahsan pet ta chu Pakai in kachonsetna ageldoh talou asuhmil. Kachonset jouse asuhbei a, Pathen toh kicham a asem a. Chuteng le keiman Jesu Christa katahsan pet ta, He Pa, kei hi kei a hitalou din nanga hitange tia Pakai angsunga thulhuhna kanei pet ta chu Pathen cha hina kachan hita chu lana. Hiche bang chun tuni hin kei jong nungchon lou ding, nungchon lou ding kahinkho ahi. Thi ding hijongleng, mang ding hijongleng, ka Pakai Jesu Christa dinga kahinkho hi kapeh ding ahitai. Hiche kham mathei hi kanungneh mong mong talou ding ahi tia Pakai angsunga thulhuhna sem ho tujan a kakou ding ahi. Hoitah in kigel ute. Jesu natahsan a nangma le najo ding chu. Lou a? Hiche louva chun a, mi che le che ding, mi che lou le che lou ding ti ho vang kadei lou pi ken. Tujan hin kasopi ho hoitah in kingaito ute. Avela chonset bol kit lou dingin Pakai angsung kilhan leng Pakai in eiumpi diu chu la. Hello a? Hiche na dinga chu tunia thulhuhna nasem a le, thulhuhna nasem jou teng le, nang kingaito dan, nang self discipline tha chu la. Nale. Hia chu tunia hi, nangho maimai khamthei ne nahi pouve, vannoiya khamthei ne atam e, vannoiya khamthei ne doh hon khamthei ne angol tamtah ahitai. Min angol thei le bola eini ingol lal dam nale. Ken jong Pathen jal a kangol doh chu le, nang jong nangol doh thei chu le, hilom. Mi neh khah lou ne nahi pouve. Mi bol khah lou bol nahi pouve. Nangho a chungnung deh jong ahipoi. Jesu nason lou jeh maimai ahi bou nahi na. Hiche jeh chun tuni hin, hilai mun a hi Jesu Christa kanei a kahinkho kakikhel na ding pou le. Hilai Rahab santala in thi den tange tin Pakai angsung thulhuhna sem ngap chat. Pakai na umpi ding chu la. Mihem in thi tange ti phat le thi lou ahi chu. Hello? Jonah jeng jong chu Pakai angsunga jam mang ta e, Jonah chu Pakai angsunga jam mang. Hiche twipi kidong twi khanglen kiti chu anche a jang um lou chu. India Ocean khu India pumpi sanga len hi chu. Nale. Ele, hiche ocean, twi khanglen kim lai ta. Jonan, keima hi neidam uvin lang, twikhanglen lai neilelut tauvin. Keiya mite hijat pi hi agenthei a, athi lo sangin kei thi tange ti. Pathen thangvah in um hen lang. Thi tange ti phat na Jona thi a thi lou chu. Twikhanglen lailunga ikilelut le kidam nante ti Jona dinga kinepna umlou chu. Ahivanga twikhanglen laiya achoplut hi Pakai angsunga hijeh in athi poi, Pathen thangvah in um tahen. Nang jong Pakai angsunga nachoplut le nathi lou ti chu. Male. Pakai um thim thei talou chu la. Mihem khat in na, Christa ding kathi le thi tange ta, ahung kipedoh teng le Pakai hi um thim thei lou chu. Etang, ngapi thu apeh pai jeng chu Pathen. Ngapi, Jona khu, phatecha in defense ana bol in. Ahoitah in, Jona khu, nangin ana chingtup min lang. Ni thum jou teng le, pam lang nahin lhutdoh ding ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche jeh a chu tunia hi kasopite, mi kathi le thi tange ti thi lou ahi chu. Nale. Ele chapa vahmang pa jong chu, apa koma konin avahmang e, number 1, number 2. Hoilai lai ache tam? Jumun alhung. Jumun a pat in jong pa henga kile naipoi, jumun a pat a che son in. Noti koma lhung kit. Noti koma jong chun akinungle go naipoi, ahivangin la, ache be kit le, beidongna mun, vohcha in. Neh a oi uva ding lunggel ngaitona, vohkong phung alhung tai. Na. Ache khel tai, ache khel tai. Ale ache khel jou nunga chun, hiche ache khel sunga hin, chapa vahmang pan thil thum amansah e. Ipi pi ham amansah chu? Number 1. Amansah chu na. Ipi ham amansah chu? Number 1, ama akimansah e. Chapa vahmang pa hi ama mang hita chu. Hoiya um kahim ti jong akihet talou na. Tunia noti muna kaum mai le i kati ding ham ti ahet talou. Ama mang hitai. O, ama akimansah e. Anina dinga chun, anei gou jouse apa kona podoh nei le gou jouse abon in abei tai. Anei gou jouse amansah tai. Athumna dinga, aphat jouse amang tai. Tunin kasopite ho, nangho jouse jong hi, kum ijat ham khat hin ne jong um tauvin natin, kum 5, kum 6, kum 10 hin ne jong um tauvin nate. Kum 2, kum 3 ahilou le hung kipan til til jong um uvin nate. Kum 2, kum 3 nen nang iti chan chu ne jong le chun tunin avahmang nahitai. Hijeh chun avahmang nahitah jeh in tujan hin Pakai kom nabel nom ahile, phat nanei e ti kaseidoh nom ahi na. Hijeh chun tunin ihuhhingpu Jesu Christa kom ibel lou le, neokhat teng le nabel thei louna ding nikho hung um ding ahi. Katute khat amin gasei dang kati. Keima pat in avahdoh in. Ana a upa in, boi, keima jao teitei in ati. Ahile avahdoh teitei in. Ji kanei phat le, kitup in Pathen kihou tan. Kagolhang lai sung sia bol ding kati chu bol ding kati a jeng ata, potdoh. Chomkhat jou nungin kei Imphal kaum laijin, ahung dammo tan, alung angui, angui jeng thinglhang lang ho hi o. Ahin pouvin lai Zion Clinic a khun. Agavetsah uva, blood test abol uva, jang thu pumin phat a ahin check ngai hile, blood cancer ana hitai. Nang hi blood cancer nahitai ti aman jong akihet ta chu. Ahile chulai tah hin kapupa neikoupeh uvin lang aman counseling eibol hen lang. Kahinkho hi akichai ding tah jongle, kalhagao bebe huhhing in um hen ati chu lang. Kei Bijang a, New Keithelman koma Bijang a kakiman lai tah na. Ahile hiche chu kiche thei talou. Ahapta kit in kahung ahile, ana lalse ta, houpi thei hitalou. Boi, dei het dem kati le kahe e ti. Akha suh chu. Ima houpi thei talou, tonsot damun jo din athi tai. Nilhah lang pung din e ti ho bei tai. Tunin kasopite, phat hi nanga dinga um jeng lou, tuchung hi nanga dinga last chance hita ding ahi. Nasuhmil lou ding. Pathen in navil lai nikho ahi, Pathen nabel nom lou le mi vangse nei ding ti kaseidoh nom chu na. Reverend Doctor Khaiyakham, asopite kha. Anom anenga ju adon a. Pakham aga pho le. Pastor nei le, nabel le kichen nang, nang kei boipi ding, kei hi nang boipi ding kahipoi. Aman boi, Pathen nachunga vai ahom teng le, nasa talou ding ahi. Ahile phat chomkhat jou nunga ipi hung ti ta, ahung dammo ta, hospital a po uva ahile, Alungchangpi hi akeh khat ana kine chai ta. Alungchang kine kiti hi dou jou ding mong mong hilou ahi. Ahile chea chun ama hi damjou talou ding ahitai, alungchang akeh khat um tapoi. Kinung podoh tauvin ati phat in, aman jong damjou talou ding ahi ti kihet pumin number 4 ahin kap tauve. Tunin kasopite ho, number 4 kiti ipi dinga kisem ham tile, adamjou talou ding. Nat thoh a sun a jan a penga kichom leuva, anat thoh hi alal behseh jeh a. Hiche nat thoh gentheina pa chu na, a-ol dom ding, athi kah a dinga number 4 kikap. Number 4 kikap nom buk nahi uva ahile, Pathen in number 4 kap teitei dinga nahin sem phat le nakipah lou ding ti kasei doh nom chu. Lou kiti ho hi akimo sem hilou pi chu ong. Hia eihon kichep ma neo jong hi Pathen lunghanna khat ahi ti kasei doh nom chu na. Hijeh a chu tunin kasopite ho, phat nanei e tujan hin. Jing teng in ipi kimo thi ding ham, thai teng in kimo thi ding ham tin gel hih. Ikem kichai masang uva, ahinkho mollim jong na um thei nalai uve na. Hijeh hin tunin, hinkho chomcha khat nanei sung hin, Pathen toh kicham got in. Ahile, hichepa hi, houin jong kai khalou chu. Damjou talou ding kahi, ti kihet phat in, amu dada pa, pakhat ahin ngaichat ta chu. Nei gakoupi un te gache le, aman, he u, i kati da. Bang la ti ding. Mathi ding tai ti chu. Nang pasal mi chapo, Pathen jong kichalou, mihem jong kichalou, tunia Pathen nachunga vaihom ahitai. Nathi ding tai ti chu. Tunin kasopite ho, Pathen in mihing ahin kou phat teng nanom lou ahi na. Hiche jeh chun tujan hin Pathen nabel a, Jesu Christa dinga thulhuhna nasem ahile, rem a umdan jong chun akhoh poi. Kem kichai phat le in lang jeng chun akhoh poi. Nahethem uva. Ahoilai mun a chun um jeng le chun tonsot gam lut ding nahi tah jeh in, mi vangpha nahi ti kasei doh nom ahi na. Hiche jeh chun tujan hin Pathen in nakouve. Hinkho chomcha nanei sunga hi Pakai angsunga thulhuhna nasem nom. He Pa, kei jong nanga hitang nante tujan a hi mun dang altar call banga kabol lou. Thupi tah a altar call jong ibol lou diu. Hitia kasei sei ding jou teng le, ken jong Christa din thulhuhna kasem nom e ti ho kakou ding, kataopi ding hi bou chu. Nahethem uva. Decision bou Pathen adei chu. Lou a. Hilai a kamin lang pen kipe le le in lang nabol ngai ngai bol kit chu ipi a pang ding. Nale. Hia chu Jesu Christa dinga hi, nangin tu pet a hi, kei jong kaleng le huhhingpu din Jesu sang tange, kei hi kei a talou ding. Ka huhhingpu Jesu Christa din um tange. Kajo kham kham in, Jesu Christa dingin ken jong, aman jong kei dinga genthei thohpa, kakhel a thipa dingin kei jong, Christa dingin kipe tange nati a, thulhuhna nasem ahile, tonsot hinkho lou nanei ding ti kasei doh nom ahi na. Achaina dinga, Luke bung 16 chang 19 chu gasim ute. Tun mihao tah khat aumin, ama chun tupat pon nem akisilin, niseh in nomsa tah in aum jin. Chule ati pumpi a tin avei a, hiche mihaopa dokhanga an mal lhaja ho nea oiva noma amin Lazarus atiu chu kotbul a lupsah un ahi. Chule uicha hon atina chu ahung leh jiuvin ahi. Chuin ahitin ahi. Khutdopa chu athitan ahile, vantil hon ahung pouvin, Abraham anga akoi tauve, Pathen thangvah in um tahen. Chuin mihaopa chu athi kit tan ahile, ipi tia, avui tauve. Kilou lou pi chu lana. Tunia hi la sem tun. Ka laicha teng le Lal Jesu, khopi thai lhusa ding. Tunia ka laicha teng le, o, Jesu Christa tahsan mi pengthah ho cha hi. Ka laicha a Jesu Christa neipa mi pengthah pa chu alaicha teng. Direct a vantil ten khopi thah lhut diu ahitai, Pathen thangvah in um tahen. Gam loupi a lhut diu ahitai. Ahile tunia hi, nang jong nathi ding ahin, kei jong kathi ding ahi, ithi dan kibang lou. Nale. Kei thi ni le van mite hung kisalal ding, vantil te hung kisalal ding, nang thi teng le thilha pou hung kisalal ding chu. Taosi ho pou navui khu akhut ding chu. Ipi jeh ham? Ithi cheche ding mama ithi dan u kibang thei lou ding, ibola kibang thei lou ding ham? Tujan a hi Jesu nei te le Jesu neilou te hung kikhen ding ta chu la. Hiche jeh chun tunin thina toh chengkhom ihi jeh uvin kasopite ho tujan hin. Kingaito u hite. Tujan hin ken jong, nang sanga chonpha jo jo jong, accident a akeng alang nia kitan jong dimang ta. Lo a? Ju jong don thei talou. Apengthah jong hilou. Athi phat a damun meidil che ding nalai chu. Mihem ijat tohset atoh jou nunga nang khamathei bol a, chilkai dehduh a, na, mit kang deldul a, vale, vale, vale khat in. Ipi tia le tuchan geiya Pathen nahinkho koi nalai uvem. Na, ingaito ngai hi chu. Hihen tunin naote ho, pate kei chan ngaito te boi. Phat dang nang na dang hung umlou kha thei ahi ti kasei doh nom chu. Hatah in dammo le chun kem kichai kha jong hospital na kilhut ding, ICU na lut ding chu la. Hello. Hijeh chun tuni thina nang na ngah jing e. Kei hi ol in kisem pha nange ti thei ahipoi. Oi pu se sem to, mun khat na ga che hon le, keima amun jong sei dang kati. Mi khat hin kei mi pasal kahi. Kei nangho boipi kangai poi ati. A upan, ihung kou peh lhon in maicham kasem hon ahipoi boi, tu chu hi. Thi meng hin khoi sei thei hipoi, tu sotna bun na che ding ka it e, kati le. Hepa kei chu, bol ding kati chu bol ding jeng. Jao lou ding kati le, jao lou ding jeng. Ken ka kihet nai. Pathen belna le phat jong ka kihet nai, nangho boipi kangai hih e ti chu. Mi pasal kahi ti chu kati. Chomkhat jou nunga ipi ti asei ta. Ji kanei ding, ji kanei jou phat teng le Pathen phatah a ka kihou ding. Ji chu nei vah got dan hi chu ama chu na. Ahivanga chu hinkho hi eima ti dan dan hi thei lou chu la. Kem kichai jou nung lha khat lha ni jouvin ji ahin nei tai. Ji ahin nei a, ajinu toh kani lei a kon hon. Ajinu toh kani lei a gin hon a. Vo, ajinu toh hung kina in. I alo tam kithei talou, ajinu lhase behseh. Ka damsunga nang kom ka nung jot kit talou ding tai ta dalhah le. Kingaise behseh jeng a ajan a chu. Hampa louna dona na thi doh ta chu. A upan mitlhi pum phone in bol in. Iti dan a mi pasal chun hampa lou po don. Kati chu. Ahinkho kichai ta chu la. Hiche jeh chun tuni in ka sopite. Thinan nang na kichat lou ahi na. Thinan nang na ngah jing hi. Phat nin jong nang na ngah lou ding ahi. Ana ve. Pathen koma kona jamdoh jou lou thotho ding. Pathen deh jou lou thotho ding hi. Nati bukim peh in Pathen bel in kati chu. Kengtonga na um phat le Pathen bel ding go hih in. Kisih jong avai gei um in, Pathen kom bel jong avai gei um in. Ti bukim a Pakai na koi peh in. Min ha kikim a na koi peh in, mit sua na um masang in, na mit na kitah doh masang in. Kengtonga hinkho na man masang in. Na khut na kitan masang in. Chuteng le, na hinkho disfigure ahi masang in. Na huhhingpu Jesu Christa hi bel ta ve le chun mi vangpha nei ding ti ka sei doh nom chu na. Pastor Thangmang in, Pakaiyin kum 60 keng ni eina pe. Tun vang kum 60 jouvin keng khat bou ka nei tai ti chu. Hijeh hi keng ni nei nei jeng din jong kingaito hih in. Keng khat jong nei talou tam e. Khut ni nei nei jeng din jong kingaito hih in. Khut khat bou bou nei jong atam tai. Mi chibai na ding khut neilou tamtah ka he e. Ka mit jong hi, ni hi um um jeng ding ka thi tah a um e tin jong ngaito hih. Na mit so a hinkho na man theina ding um ahi. Henglep a ka sopipa. Mi khat amin jong ga sei dang kate. Papau toh, Lalchan ahet ding ahin. Mi khat hi. Pathen thu a nasatah a kana boipi ho lah a jao. Ahile, ama jong ju adon, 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 adon jeng in. Atop top man ju kham in. Gal lai tah hin. Gamla mi gam a ga geh. Agehna gam jong sei dang e. Mi gam a ga geh in, hiche lai mun a chun. Jana gamleng a chena. Ipi ti ham aman jong athei poi, akhelha in. Ameithal akisuh ging in, ameithal in. Lai hi akap pi. Amit goi akap tan pi tai. Tukhun mitcho ana um tai. Ong. Mi houin akai ahile, ama lam, khutol langa che a, lekha akap. Min Pathen nikho teng le Pathen vahchoina dinga houin ajot phat le, aman khopam langa jot na, ju adon ti chu. Ahile, tua khu ka ga che, Palm Sunday a ka ga che chunga chu, na kasa chu. Maicham a eikou a. Kamit langkhat hi agui tan ahipoi, ipi ti ham. Doctor hon jong ahethei tapoi. Kamit langkhat vang agui tan ahitan. Pathen henga kataovin, He Pa, nei ngaidam in. Kamit hi alangkhat beh beh hi neipen lang. Adang mong mong a kamanchah lou ding, na Bible sim a le, houin kaina bou a kaman ding. Kamit langkhat neisem phat peh tin. Lha thum katao tan, Pathen kataona sang tapoi. Tua khu dah gin le, ajinun ahin, kadah gin masang. Pung 6 le dah gin ding ahi, pung 5 makhai a. Ahin agam a, gam man lai, ajinun ahin kai a. Dah gin chat le, houin sung hung chat. O, hiti khun Pathen in ana mabel hen lang na tuni a mit anei nalai ding chu le. Lou ham. Hiche jeh chun tunin kasopite. Namit jong um um jeng ding ahipoi, kiang ni nei nei jeng ding jong kingaito hih in. Hitia hi nadu du ne ding in jong kingaito hih in, naneh sot lou ding ahitai. Na, Pakai lunghanna nachunga hung lhung vah ding ahitah jeh in tujan hin, nahuhhingpu Jesu Christa bel tau ti kati chu na. Hilou ham. Hiti jeh chun tujan hin kasopite ho. Nakihilso theina dingin jamdoh lou jin. Phaicham jong jong kibang pa le tahih in. Nung jong kinung hei go tahih in. Naneh ngai ngai nakit ding jong kingaito tahih in. Chomkhat bolna lai nge tin jong kingaito hih in. Huteng le, ipi jongle khatvei bini vei beh gabol ta ding kating chutah le Pathen kibel nange tin jong gel hih in. Tujan hin Jesu min in ngol jeng in kati. Na, tujan hin Jesu min in thulhuhna sem tan. Hutile mi vangpha nahi ding ti kaseidoh nom in ahi na. Hiche jeh chun tujan hin kasopite ho. Kei vang, kahuhhingpu Jesu Christa. Kadinga thipa, ama katahsan a le tonsot gam kalut jeng ding. Kei jeh a thipa, kakhel a thipa Jesu Christa. Ama dingin kei jong tuchung hin. Neh le don theng lou neng kating, kanu kana hing kating, kapa kana hing kating, nu jumso, pa jumso le. O, kajinu jeng jong tuni chan geiya lungmong mo a hinkho mana. Mite lah a, kei kham a kham be bu a hinkho kaman teng le. Kanu, kapa, jachat a hinkho mana. Kajinun, suhna ding helouva, kachate jeng in jong kei a lungngai thei lou. Mipa kahina, tujan hin, ka Pathen le, kaji kacha ding le, kanu le kapa dingin, ken jong hinkho theng kaman ding, tujan a kahuhhingpu Jesu Christa dinga thulhuhna kasem ding, tina um uva ahile, hoitah in lung nagel uvo, tujan a phat kapeh ding ahi na. Pathen henga taokhom diu jeh in ong. Hijeh chun, kalungthim katahsa pumpi, nanga kana chonse tai. Ti la chu, ibon in sakhom hitiuvin na. Hiche sakhom sung seu chun, ana kingaito un lang na. Hiche na kingaitona sung hiche la sah jing lai uva na kingaito lai sunga chun. Kei jong tujan in Pakai a thulhuhna sem inge ti um ahile. Welcome to Music World. Kahin kou ding. Bluetooth mode. Hiche phat teng le chun Pakai angsunga kilhanna taokhomna iman diu na. Huteng le tujan a Pakai angsunga thulhuhna sem thei lou nahi jongle. Na hinkho kichai kah a Pakai angsunga thulhuhna sem dingin kigong in lang tujan hin. Chonset kisin Pathen hing bel in ti Pakai mina temna kanei ahi na. Ajeh chu jing chan khel hi, jing hi i program kichaina ahitan. Ahivanga chu nangho hin, sao nga le nati kit diu ahin. Ahivang, ngailutna chungnunga, hilai a rehab neipa hin, nikhat ahap be bou chu. Na, nikhat ahap be le ngap la le um kit. Connected. Athon hi chu, tuchan geiya cheng khat jong napeh lou pi uva. Aumdan ho chu thil chom ahi ong. Ngailutna neitah hichan gei abol laiya. Patang tuchan a jong. Asom asom a bat chu. Eiho nel a, atui lou vanga khu. Alal alal hi chu. Min ngailutna neitah, sum seng pan bon nangho dinga, ahap be thei ahile. Ipi bola nang natha si ham na. Keiho jong hi program nei ngen kahi tabou chu. Apotdoh ding jong kahung um mai thei hita chu. Hiche jeh a chu tunia ngailutna jal a, oi pu Simin jong. Tujan a dammo chu. Jua chu nache tange ati. Ahivanga, chomcha khat nei kithopi thei dem naboi behseh che tan kati le. Kisip sip ma, tuchan gei eingau hi chu. Hethem ma. Hiche jeh a chu tunin nangma kisan na kikhohsah lou le khoh ding ahin na. Tujan in nangma kingaito in lang. Kei vang tujan hi. Nanga dinga achaina jong hita mai thei ahi. Avel a phat kahin peh kit nu le la phan tin kapeh kit talou jongle tujan a. Pakai bel nom ho dinga achaina hung hi ding ahitai ti kaseidoh nom ahi na. Hiche chu hintin, Jesu min in iboncha na ding u te o. Jesu min ibonchan ding ti imit sing soh kei hitiuve. Kalungthim, katahsa pumpi, nanga kana chonse tai, ti la. Mit sing in ana sakhom hitiuvin. Isah jou.